Azul, bonjour, salam. Aql-aɣ d ass n 7 yulyu 2023. Aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Yebbuḥra lḥal i ṣṣebḥit akini, mais lḥamu iḍ kamel. Ad nini kan ass-agi, ncallah, d ass amerbuḥ fell-awen, fell-aneɣ. Ass-agi ad turar la JSK yiwen n match décisif di Larebɛa, contre Larebɛa RCA. Donc, voilà. Nettmenni-as ad d-tuɣal s tlata tneqqiḍin n lmatch akini, ara iṣeɛben s waṭas. Voilà. Hadi hiya. Bonne journée, anda tebɣum tilim. Tanemmirt.